Ana ha sido un tema muy recurrente en todo mi repertorio desde los inicios. La primera vez que me tocó cantarle a La Habana fue cuando canté con Alberto Álvarez el tema de Fin de Semana. Pasear por el malecón con ansias de vivir, robarle un beso a la luz de tu sonrisa, cantar juntos la canción de la mañana y esperar que llegue otro fin de semana. Después me tocó con Joaquín Betancourt cuando estaba con Opus 13, una versión muy original que él hiciera, un tema de Juan Formel, que se llamaba La Habana Joven. Decía: La Habana de un bello color, es un día ya casi sin sol. Me repongo a encontrarme contigo en el malecón. Y yo creo que eso me influenció entonces para cantar aquello que le dio un gran significado a mi carrera. Y me dio la posibilidad de que la gente me identificara mucho con mi ciudad. Eso es lo bueno que tiene ser un cantante de La Habana. Porque enseguida tu pregunta. Fue la canción que yo le dije, la primera canción que yo ya le compuse a La Habana, se llama De La Habana. Ay, mi Habana, qué linda es mi Habana, todos admiran su malecón, que no ha querido pasear su rampa. Oh, La Habana, mi preciosa Habana. Flor del Caribe que suave el mar, baña con olas de pluma blanca. Si voy a París, Londres o Madrid, alguien me habla de mi Habana. New York o Brasil, no importa el país, siempre sale a relucir mi Habana. Y por eso entonces, ahora presumo de que me conozco La Habana completa, hasta el último callejón. Con esta nueva, digamos, visión musical. Me encanta el vuelo que ha agarrado esta nueva dedicatoria de mi repertorio a La Habana, con este tema que se llama Hasta el último callejón. Más, denota la influencia que he tenido esta ciudad donde yo nací, una ciudad maravillosa, hermosa, y que me sigue encantando. Y me sigue enamorando. Y bueno, está optando por el premio de la popularidad en Lucas este año.